Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Nabi Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi. Syarillahil Fatihah. Ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wassahabati ajma'in wal ulama'il 'amilin wal awliya'is shalihin wal musannifin al mukhlasin wal mufassirin al muhaddisin al mujahidin fi sabilillahi rabbil alamin minal malaikatil muqarrabin sallallahu alaihi wasallam Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu ta'ala anhu wa khusus jami' arwahil awliya illa subhanahu wa ta'ala min masyarikil ardi ila magharibiha fi barriha wa bahriha khususan ila arwahil awliya tis'a wa nisra wa khusus jami' arwahi sahibi hadal qaryah wa usulihim wa furuhihim Allah yu'li darajatihim fil jannah wa yu'adina barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa karamatihim wa nafahatihim fid dini wa dunya wal akhirah amin ila hadratin nabil ummi sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam bisirul Fatihah. من جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا وشيخنا وأصولهم وفروعهم أهلنا أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات غفر الله ذنوبهم الفاتحة. Wala hajatina wa hajatikum sahil umurana fi umri dunya wa akhiratana wa hasil maqasidana wa ballighna indaka ya rabbana ya ilahana taqiyana kulla hajatin fihi ma ya Allah bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amin ya rabbal alamin. Matan para bapak ibu berjamaah sehat Bapak Ibu. Alhamdulillah malam ini kita bisa hadir untuk teruskan ngaji rutin kita 2 kali dalam 1 bulan setiap hari Ahad pada sholat maghrib. Kitabnya Nasrul Diniyah, kajiannya pada kajian tauhid. Mudah-mudahan Allah senantiasa meneguhkan iman dan tauhid kita senantiasa dalam dada kita, amin. Dan mudah-mudahan Allah akhirkan hidup kita di dunia ini dengan husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli sayyidina Muhammad. Para bapak, para ibu, jemaah, melanjutkan daripada kajian kita sebelumnya
Sebelumnya kita kaji tentang kurba atau kedekatan seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalimat berikutnya dalam kitab ini adalah wa arfa'at darajati wa ahammal muhimmati fiddin. Wa arfa'at man luhurati, meninggikan. Rafa'a, meninggikan. Apa yang meninggikan ad-darajat? Derajat. Jadi orang belajar agama, ilmu agama, mengikuti dakwah mulai dari Rasulullah, sahabat, kemudian tabi'in, selanjutnya generasi berikutnya salafun shalih, kemudian diteruskan oleh para ulama. Karena ulama warasatul anbiya, ulama itu para pewaris ilmu para nabi. Jadi dakwah ini, belajar ilmu agama ini ternyata bisa meninggikan derajat seseorang di dunia dan di akhirat. Di dunia dan di akhirat. Wa takmire sinten iki? Seksi dakwah. Payono. Menawi Jumatan ke masjid ini. Ya. Tiba-tiba hari Jumat mantun-mantun jadwal khotibe telepon panjenengan menawi udzur boten saged dugi. Kinten-kinten sak komplek perumahan iki ono sing iso ganteni ya. Anu. Keluar putra dengan putra panjenengan iki sing saged ganteni khutbah imami ning masjid. Amin Allahumma. Loh, itu satu tanda bahwa ternyata keberadaan masjid-masjid yang ada di sekitar kita itu tidak didukung dengan pertambahan keilmuan dalam ilmu agama, sehingga masjid ini iso ngontrak terus. Ngebon, nek bal-balan iku ngebon. Terus nek bal-balan iku ngebon teko mestine keberadaan masjid ini harus ditunjang oleh para alim, para ulama yang nantinya akan generasi ini terus-menerus akan memakmurkan masjid Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah, ini saya rada lumayan. Apakah kita bisa memastikan bahwa generasi di bawah kita, dua generasi di bawah kita masih mau datang ke masjid? Insya Allah. Tapi tidak ada yang bisa memastikan. Dan ini kita berpikirkan. Lah, kula lan panjenengan sedaya niki nyekolah anak. Ya, tapi jangan lupa belajar agama itu tidak harus kemudian memang umumnya ada di pesantren, tapi tidak harus di pesantren. Panjenengan kan ngelesno putra-putrine matematika, bahasa Inggris, lan ya, ono les-lesan itu. Kok gak ono les-lesan ilmu agama, fikih, hadis, Quran. Nek bayar bahasa Inggris pinten, Bu? Pinten? 1 juta. Mulang ngaji sampean bayar itu toh? 50. 10.000. Ketemu wae kertune ku akeh sing bolong gak bayar. Mari ngono wae. Gurune pegel. Kok kertune ditulisi bakat kabar ya kaya bayar. Ibu tahu sekolah madrasah. Alah, ngono jarine mulang ngaji ku ikhlas.
Ya, lah kok ditagih kayak ini, dibales betune. Tok sekato, sekaro, kok sekako, toropo. Lho, mulai ngaji di kontoro, dibales merek gurune ustadz mana? Ya, Pak Toma Buya Fekaya Rok Fekaro Buyaro. Wis gak ngaji-ngajian lho. Loh, inilah kepedulian kita, karena jenengan harus sadar bahwa ilmu agama itu bisa meninggikan derajat seseorang. Dunia akhirat dunyone mawon ngoten gak arep-arep. Ya, dapat penghormatan dari manusia, tetapi memang Allah lewatkan dengan sebab itu. Lho sing khotbah mau anake sapa? Oh anake Pak Iko. Masya Allah, luar biasa. Loh, ini penghormatan manusia yang memang Allah itu lewatkan melalui hal-hal yang seperti ini. Cara Allah memuliakan adalah seperti itu. Loh, ya Allah. Kiai niku sing pun sedo gak karu-karuan kathai sepuh. Guru kula tasik sing tasik sugeng niku yang masih hidup guru saya langsung. Karena tunggal. Wonten kajian pati. Jawa Tengah. Kantung tunggal satu dil. Lainnya sudah kapundut. Tidak bisa. Memang Allah mencabut ilmu dari muka bumi ini, bukan ilmunya yang ditarik, tetapi ya bikobdi ruhil ulama, dengan mencabut nyawanya atau ruhnya para ulama. Nek ulama itu kabundut, ilmu nekatut. Itu cara Allah. Sehingga wong alim itu gak tambah akeh tapi tambah titik. Tambah entek. Hatta idza lam yatruk aliman, sampai wong alim goleki sitoke kangelan, lam yatruk. Loh. Akhirnya yang berfatwa adalah orang yang bodoh. Lah orang bodoh berfatwa adalah sesat dan menyesatkan umat ini. Lalu ulama itu tambah suwe tambah entek kari didi. Tapi nek sarjana hukum, sarjana ekonomi tambah suwe tambah akeh apa tambah didik? Insinyur. Tambah banyak. Tapi lulusan pesantren sing dadi ustadz, mubalek, dai, kiai kapate ono. Nah makanya jenengan harus pikir ini. Saya tidak kemudian mengharuskan belajar agama itu adalah di pondok pesantren. Jenengan krungu pondok pesantren nek zaman biyen itu mungkin mukok. Ngerti mukok? Zaman kula niku mondok niku waduh nggone yo cewilik 2 meter kali 2 meter isine arek 20. Di sini ada orang gak tahu juga dulu. Ada nek mangan bareng. Ada 5 mangan bareng. Sak lengser, segone ditumplek-plek. Mari ngono disoki. Ayo ono kuai, kayak sambel, ono putih, ono tempene, ono lagi. Pangan bareng. Masalahe nek tangane waras kabeh ngono gak apa-apa. Kadang loro gudiken. Kadang sing loro iki budiken. Nek ana sing budiken mesti ditungguki karo kiai. Ayo dipangan deh. Nah kula niki gumun, kena apa arek pondok sak bersih-bersine kelas sing gontor. Ya. Kamare ono AC-ne. Arek pondok sak ini kira njaluke ngono. AC, tidurnya spring bed. Iki mondok kaya apa ya? Tetep gudiken. Tetep gudiken. Lah kula niki ditanggeti kali santri-santri ya angel jawabe. Yai, kenging napa nggih?
lare mondok ini kok mesti gudigen? Jawaban saya tidak ada dalilnya, tapi dilogikakan masuk. Kok ada dalilnya? Tak jawab ini dok. Ngerti ya tanganmu yang mono yamin iku kakek dosa. Pakaian. Saya kira awakmu ngambah ilmu, golek ilmu, neng pondok. Gusti Allah ngirim aldud rupane ular. Tekone nang tanganmu sing kakek dosa. Sing rada nyunyu itu. Akhirnya makanya daging-daging tangan iki sing kecampuran barang haram elek-elek itu dipangan karo ular. Ya. Mari ngono waras entek sing elek. Engko metu pondok 10 tahun 15 tahun mondok karo tanganmu iki wis bersih diambungi karo santrimu. Aku ta nggih. Soale tangannya bersih. Diambung karo santri-santri ini ngono. Tapi ini kalau dalil. Kalau dalil. Tapi dilogikakan seperti itu memang. Nah, seperti itu Bapak Ibu jamaah. Nek kiai ini tambah, nek anak sampean iki terus sinau agama mulai Quran, fikih, hadis, mau sampai belajar tauhid model ngeten iki nggih. Terus 20 tahun mulai teko kelas 1 SD sampai lulus kuliah. Iku sinau agama enggak leren-leren. Nah caranya apa? Panggil guru fikih. Agar nek mboten kersa mondok, panggil guru Quran, panggil guru hadis, panggil. Nah, utama lagi derajat ini untuk mengharapkan ilmu yang manfaat, maka kita yang mengantarkan anak kita ke gurunya. Jenengan sing sak pantaran kali kula insyaallah sik menangi. Yen nek sinau ditero bapak dan guru. Tuntun nih. Pak guru niki anak kula sampean mulang nggih, nek nakal sampean gepuk. Ngoten enggak ya? Ngoten ya? Masyaallah. Tapi nek arek saiki digepuk gurune didik, mlebu ndi? Hah? Langsung dicedhok polisi kok. Loh, beda zaman. Nah, kalau memang kersa mondok anak, ndak apa-apa pondokno. Wis. Nah, ketika nanti ulama ini semakin habis, kemudian anak-anak kita, keturunan kita ada di barisan para ulama, ya jumlahnya tidak banyak sedikit, sing butuh akeh. Kula tandhet jenengan, barang ku nek titik sing butuh akeh larang apa mboten? Halo. Larang ya? Larang. Niki derajat akhirnya Allah tinggikan di dunia. Sebab barane titik sing butuh akeh. Ya Allah. Nah, ngoten nggih. Sarjana hukum, apik. Sarjana ekonomi, apik. Sarjana pendidikan, apik. Sarjana teknik, apik. Kedokteran, apik. Mesin, apik kabeh. Ya. Tapi barangnya kata nomor titik sing butuh murah apa larang? Ayo tak jak berpikir rasional jenengan. Barangnya akeh ben Sabtu Minggu ana wisuda. Leres mboten? Jumlahe sak kampus nek wisuda kira-kira ribuan kadang. Ya. Akeh barangnya stoke sing butuh mek titik akhire didolmu murah. Nah, caranya mengkombinasikan ini gimana? Anak tetap harus di sekolah SD, SMP, SMA, kuliah, tapi dibarengi dengan belajar ilmu agama. Loh, manten. Nah, belajar ilmu agama ini enggak oleh mandek. Sebab nol umure menungso niku sampai umur 20 tahun Gusti Allah niku dereng genepaken akal. Jenengan gak genep akale sampai kuliah itu durung genep Mas.
Jadi dikongkon ngapalno ae. Gak paham sing jawab. Terus ngono. Loh, ngapalno ae. Masih mondok ning ngoten dikongkon ngapalno tok. Dikongkon ngapalno. Enggak apa-apa. Tapi begitu seseorang umur selawi tahun, Allah genapkan akal. Mesti nek genep akalnya digunakan fungsinya akal ini untuk memahami. Mesti sinau memahami ku nek wis mari umur masalahe nek umur selawe wis ketungkul nyambut gawe, ketungkul rabi, lali sinaune. Ya. Nomor sekian prioritasnya. Makanya dengan ketika umur segini, itu gampang ngajarinya. Kalau ngaji hadis, ngaji tafsir, ya Allah, saya bacakan ayat Quran satu saja, dikit saja, pikiran itu nadi-nadi, karena genep akal ini. Nah sampai umur berapa? Sampai umur 40, walaupun digenapi akalnya oleh Allah, tapi Allah belum genapkan hatinya. Mangkane nek umur selawe sampai 30 songo iku rasionalnya manusia. Nek kampung iki isine keluarga-keluarga sing umur sakmono iku barang gampang dadi angel krono kakean pendapate, kakean usule. Sing angel tambahan. Niki sini, durung genep atine. Nenek wis mancik 40 Allah genapkan hati. Wis timbul rasa ya apa ya rasane sabar iku. Ya apa ya carane ikhlas iku. Ya apa ya carane sembahyang khusyuk. Wis butuh ngoten. Mangkane wong nek umur 40 akeh ngalahi. Ya wis aturane lah sing penting padha apike. Ngoten tok. Nek umur wah wis wani geger. Nah, disitulah kemudian umur 40 itu karena hati sudah genap, dengan itu saatnya untuk belajar menata hati. Salah satunya kajian tauhid niki. Biasanya kula nek mulang tauhid Bapak Ibu niki kula syarati jamaah kudu umur 50 mendukur. Mateng. Umur 50 ke atas. Terus ngajine mulai ini jam 10 bengi biar jam 12. Lha kula enggak ada majelis ini. Karena tenang-tenangnya waktu nek kon niat teko temen, nek gak niat ya wani turune. Nah, lebih mudah untuk ditransfer ke situ karena Allah memang sudah karuniakan seperti itu. Nah, itu derajat yang Allah naikkan di dunia. Maksudnya itu adalah itu. Nah, bagaimana dengan di akhirat? Kalau ini kalau tanggap datang panjenengan. Oh, konsep inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya, sampeyan nek mati pengen mlebu apa, Pak? Surga. Surga itu makhluk apa Gusti Allah? Makhluk. Cek cita-cita sampean. Ono wong meneh balik kok balik nang makhluk, gak balik nang Gusti Allah. Iki kedeken cita-cita. Tapi semua orang jawabannya ketika kelak ya pada hari kiamat semuanya kepengin masuk. Jenengan harus sadar dulu secara tauhid bahwa surga itu ciptaan Allah. Barang itu nek ciptaan iku jenenge makhluk. Lah gitu. Ya. Nah, ternyata ngeten jawabane, tak jawab dhewe, paling sampeyan yo iso jawab. Tak takoki dhewe, tak jawab dhewe. Jadi kelak itu Allah kumpulkan manusia pada hari kiamat, sing ahli surga kanan, sing ahli neraka kiwa. Nah, karena surga ini menjadi tempat yang transit. Sebelum kita kembali kepada Allah,
Kenapa kok ngono? Krana surga iku ana derajate. Niki kaitannya dengan maqamat atau derajat. Menurut Siti Aisyah radhiyallahu taala anha, beliau berkata bahwa derajat surga itu min adadi ayatil Quran. Jumlahe derajate menggane sampean ningali gedung ngono. Tingkate no 1 lantai 1 sampai teko lantai sing paling tinggi iku jumlah ayat Quran itu derajat surga. Jadi Quran ayat ini tentang 6.666 pelajaran SD ini. Tapi nek sampean hitung temen, karena itu biar disepakati jumlahnya adalah 6.348. Kenapa kok gurune ngajari 6.666? Cek gampang dieling. Ini pelajaran SD. Nek sampean cek jawab 6.666, sampean berarti SD. Lah iya. Lha nek gak percaya sampean hitung. Hitung dhewe. Al-Fatihah itu, Al-Baqarah 286 sama bismillah piro. Tambah bismillah kan ditambah bismillah itu 6.348. Walaupun nanti bukti akan ngitung pakai komputer. Nah, ternyata derajat surga itu seperti itu. Ono sing ngisor dhewe. Ya, ono sing ngisor dhewe, ono sing dhuwur dhewe. Maqam mahmuda, makom atau derajat yang terpuji itu misalnya ono bal-balan liga ngono ya, ono papan atas, ono papan ngoten. Tapi kula nek matur gampang-gampangan ngene, wis gak apa-apa. Ndendekan gak apa-apa sing penting kok jerone surga. Sebab meniku gak ana panggonan liyane kejaba surga lan neraka. Nek awak dhewe gak ana surga ana ndi? Pasti di neraka. Lah masalahnya ngeten. Neraka itu mungguhe wong mukmin iku mamarra. Mamarra iku mampir. Tempat digaya ambilan. Terus neraka iku mungguhe wong kafir panggonan. Mahal bahasa kitab bahasa Arabnya mahal itu panggonan. Jadi nek nggo wong mukmin awak dhewe akeh-akeh mampir nang neraka. Kula critani neraka dhewe. Cara tak wedi, tak duwe wedi sampeyan. Ya. Nalikane Nabi Adam niku dimandhapaken kali Gusti Allah kali Ibu Hawa saking surga nang bumi. Nabi Adam kalau wingi kula matur didekek ning India. Mudune Nabi Adam iku ana ning daerah India Jabal Bud antara India Sri Lanka. Ana gunung jenenge Gunung Bud. Ibu Hawa teng tanah Arab tepatnya antara Jeddah dan Arafah. Antara Jeddah, makanya Jeddah itu artinya nenek. Jeddah Bu. Jadi nek awak dhewe umroh haji ku landinge kan Jeddah. Yaitu Jeddah itu adalah nenek. Ketemulah di Jabal Rahmah. Makanya kemudian mek wong loro tok iki Adam iki wis ngerti jeneng-jenenge. Jeneng-jenenge sembarang kali wis ngerti. Walama Adamal asma'a kullaha summa 'aradahum 'alal malaikah. Nah, Nabi Adam itu diulang nama-nama, asma'a kullaha, seluruh nama-nama. Wis tapi kanggone sik gurung diulang. Nek iso nyebut ini namanya apa? Ini namanya apa? Ini namanya Nabi Adam sama suara. Lah iki carane urip nek mangan daging kudu dimasak. Dan masak iku butuh nek masak butuh napa Bu? Api.
api. Butuh Jibril ulangan Adam iku carane masak, jokokno geni mendeten pundi. Gusti. Ya kono, nang kancamu jenenge Malik. Malaikat Malik ku bagian joko apa? Oh, njaluk titik ae. Sak pinten ya, Pak. Sak bijine buah kurma. Sak bijine gedene sak bijine buah kurma. Malaikat Jibril datang ke Malik. Assalamualaikum ya Malik. Aku sehat. Alhamdulillah. Ngarep ya. Lapo-lapo perlu apa? Dikongkon Gusti Allah njaluk genine neraka sing mbok jaga iku sak pira? Sak gedene bijine kurma. Ojo jare kok ndi iki? Jarine malaikat Malik. Jange mulang Adam masak. Ojo Jibril bali awakmu nang Gusti Allah. Nek sak biji kurma iku kon gawa nang bumi, bumi ku langsung lenyap. Rungokno. Itu satu butir biji kurma, api neraka itu dibawa ke bumi, bumi itu langsung lenyap tak berbekas. Pun. Karena memang Allah yang menghendaki. Balik malaikat Jibril. Ya Allah, Jibril. Terus si Maliknya ya tentu sih. Oh benar itu, benar. Allah Maha tahu, tapi Gusti Allah ngulang itu. Nek ngono bali njaluk separuh nih biji kurma. Balik mana? Ya apa? Jarine Gusti Allah ya apa? Jarine Gusti Allah gak sido satu biji tapi separuh biji itu. Ojo. Nek separuh kon-konan bumi ku tadi cair. Nek satu biji lenyap, nek separuh mencair, meleleh. Ndak akan bisa hidup Adam itu di bumi. Balik mana? Nah, akhirnya Allah memerintahkan miskolan zarrah. Miskolan zarrah niku bahasa nek kula lan panjenengan sedaya sak gedene semisal biji sawi sampe nek nggawe undi-undi ana tul-tule niku napa? Sak ngono lho. Sing wong luar negeri heran lho sampean ya apa rek wong Jawa nenglekno iki. Sejitu padahal digelundungno ngono tok. Ya. Sebesar itu, akhirnya sebesar itu dibawalah malaikat Jibril diberikan ya, nek sampeyan enggak apa-apa. Jadi ini malaikat Malik. Oh, nang Adam. Dibawalah ke Adam. Begitu dikasihkan Adam pada saat memberikan pelajaran pertama kepada Nabi Adam. Nabi Adam itu sempat kaget. Delok satu biji wijen api neraka akhirnya ikut ceblok. Jatuh ke bumi. Ternyata wambles. Balik nang asale neraka jahanam karena para ulama sepakat bahwa neraka itu tempatnya di bumi lapis 7. Kalau surga tempatnya di langit lapis 7 beda. Jadi berbeda. Bumi ning ngisor, langit di atas. Tapi lapis 7 godhog koyok kuwi lapis ngono, Bu. Bang kuning ini lapisan ngeten. Jadi lapis 7 itu udah alam yang kita tidak diberitahu oleh Allah. Di mana alam? Apakah di sekitar kita? Mungkin. Wallahu a'lam. Hanya Allah yang tahu. Nah, akhirnya ambles balik mana nang asale kari-karine ambles. Ya, kari-karine ambles iku. Tadi LPG. Tadi apa mana? Korek api. Tadi kawah gunung itu. Lava itu. No, lava itu. Tadi semua ngono iku mek kari-karine bali satu biji
wijen api neraka hanya dilewati tok dus. Nah, nek kira-kira saiki lak panas nek awannya. Panas yang kita rasakan dari matahari iki itu krono neraka jahanam angop. Ini tok panas kok ngene, Pak. Ya Allah. Lah ngono awak dhewe engko mampir ya apa? Wong sak bijine wijene kaya ngono kedadiane. Terus awak dhewe mampir. Apa mana kejegur? Makanya Rasulullah dalam satu hadis beliau bersabda idza khalasal mu'minuna minan nar idza nalikane khalasa mari apane mari urusane sapa sing mari urusane al mu'minuna wong kang padha mukmin urusan tekan di minan nari saking neraka mukmin disebut tapi duwe urusan dengan neraka. Idza khalasal mu'minuna minan nar, ketika selesai urusan orang-orang yang beriman dari neraka. Loh. Jadi akeh-akeh awak dhewe, Mam. Carane gak mampir ya apa? Carane gak mampir. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Kabeh man dakhala al-jannah. Sapa yang mlebu surga itu? Mengqala la ilaha illallah Muhammadur Rasul mlebu surga. Pasti masuk surga sampai mengucap 2 kalimat syahadat pas mantenan tok. Alladzi mari ngono gak sembahyang kamacem enggak sekali itu jaminan masuk surga. Tak tunggu merongoni nunggu Bu, sampe nek mbah-mbah kain putih ngau wetel ngono angel ngoten. Balekno putih kaya asline napa? Nah, ngetele awak dhewe krana dosa iku la sing diumbah mbok neraka tergantung ngetele iku ya apa. Ngetel wis ngeplek gak kenek ya suwe. Suwe, tapi nek didik-didik ngono ya. Dikai rinso didik cek wis ilang, betul lah. Cek ya ludes awak dhewe ya. Nek neraka. Lah ngono. Ya Allah. Nah inilah. Nah akan tetapi Allah itu dengan Rahman Rahimnya, dengan rahmatnya karena masuk surga itu bukan karena pahala yang kita dapatkan karena ibadah. Pahala kita ini hanya mendekatkan diri kita dengan surga, hanya mendekatkan. Awak di ibadah itu nyedet nang surga. Pasti masuk surga? Belum tentu. Karena tiket surga itu tidak bisa dibeli dengan seluruh pahala dari amal soleh kita. Walaupun mulai bayi lahir langsung sembahyang, sampai mati gak ada lain sembahyang, tidak mungkin itu bisa untuk menebus tiket surga. Kita hanya berharap rahmat Allah Subhanahu wa taala dan Allah mengampuni. Nah, ayat tadi fa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Ini untuk orang kafir. Untuk orang kafir. Wong kafir itu nek berbuat kebaikan walaupun sekecil apapun, maka Allah balas di dunia. Hatta idza yakhruju minad dunya, sampai wong kafir iku kok metu teko donya alias mati, laisalahu. Ya, laisalahu orang duwe blas wong iku. Kadhe apa? Kebagusan. Karena Allah sudah kasih di dunia. Kalau orang kafir itu melakukan kebaikan di dunia, Allah kasih langsung tunai di dunia. Paham, Mbak? Makanya orang kafir duit ya angke, bener lah.
Benar dan karena memang Allah dalam hal apa? Malihi wa ahlihi, keluarganya, hartanya itu dipenuhi karena apa? Cara Allah untuk membalas kebaikan orang kafir, sehingga ketika mati sudah tidak ada kebaikan yang perlu dibalas sama sekali. Sehingga seluruh keburukannya mbok karek di pengidok nih. Wis. Tapi ayat berikutnya, "May ya'mal misqala dzarratin syarran yara." Ini ayat untuk orang mukmin. Orang mukmin itu nek nglakoni dosa juga Allah nampakkan di dunia, beri balas nang dunia ini. Dadine rekoso, kapatek duwe-duwe, balasan apa? Diuji, bojo gak boleh-boleh, belum minggu gak belanjani. Itu ujian orang mukmin. Karena apa? Kalau kita itu punya kesalahan, Allah langsung bayar tunai di dunia ini. Hatta idza yakhruju minad dunya, hingga ketika keluar dari dunia sudah tidak ada lagi keburukannya, yang tinggal adalah ini hablum minallah. Makanya kita punya Rasulullah itu hebat karena ayat ini itu sudah menjadi jaminan. Nek nang Gusti Allah, wong mukmin niku nek mati meninggal insyaallah husnul langsung. Sebab nek nglakoni dosa itu dibayar tunai. Dibayar tunai di sini. Bentuke kesengsaraan hidupnya. Tapi nek wong kafir nglakoni apik juga dibayar tunai. Begitu. Masalahnya kita ini bukan hanya dengan hubungan dengan Allah, hubungan sesama manusia. Sing garai nyerimpet ya Pak, dhewe iki gak nang surga, iku tangga, kanca, dulur, sampean duwe sepeda motor, disele dulure gak dikekno. Jarine Quran Gusti Allah dawuh, menenggo akhirat kon dibakalan dikalungi sepeda motor. Urun. Cak nyili montori bocah jeng ngetro kunaan sampean. Wah, do motor diubah ya kalian. Mari diubah ini bersih. Meneh bakal dikalungi. Ya. Ya, wis triko ae disile tanggane gak oleh, meneh bakal dikalungi. Orang bakhil itu kelak akan dikalungkan sesuatu yang dia itu merasa bakhil dengan, termasuk kalungi dengan berbagai macam dunia. Hubungan manusia dengan manusia itu jauh lebih sulit dibandingkan hubungan kita dengan Allah. Karena apa? Dijawab oleh Allah, Innallaha ghafurur rahim. Innallaha satemene Gusti Allah iku ghafurur rahim, Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Tapi sampeyan dilarani atine karo tanggane mangkele sampe nyepuro gak iso, wis gak iso pokoke. Wis lara atiku sampe saiki ku lara. Lara sampe mate gak ngarep tak sepuro. Iku omongane. Wong Gusti Allah yang Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Orang lain punya salah ke kita tidak bisa memaafkan. Ini yang membuat kita sulit, baik yang disalahi maupun yang menyalahi sulit langsung bisa masuk surga dan Allah Subhanahu. Balikan surga derajat 1 sampai 7. Kita menggunakan pendapatnya Aisyah radhiyallahu taala min adadi ayatil Quran. Jadi derajat itu sak jumlah ayat Quran. Kalau Abdullah bin Abbas, Ibnu Abbas mengatakan derajatnya 100. Wis pokoknya derajat-derajat. Nah, papan bawah sing isor dhisik. Kalau kandhani sampeyan. Ndek dhewe surga paling ndek iku Gusti Allah sudah menyediakan hurin ain. Hurin ini itu adalah bidadari
widodari sing melok-melok mripate mbok awalu tulangnya itu kelihatan krono saking kuningi, saking putih. Sampeyan pun kepengin roh bidodari sakniki lho, Pak. Karena bidadari itu keluar dari surga pada saat awal Ramadan, tanggal 1 Ramadan itu metu. Seret keliling nanti, keliling nang bumi. Terus keliling goleki sapa? Goleki wong lanang sing soleh. Terus mari ngono noding. Oh iku bae aku cocok ya. Laporan nang Gusti Allah, Gusti kula nikahaken kali nika. Kula nikahaken kali nika. Dinikahkan sebetulnya Ramadan itu terjadi banyak pernikahan antara manusia dengan bidadari. Terus mari balik nang surga ngenteni awak dhewe. Iya, tak nikahno. Iya, tak nikahno. Iya. Sampeyan mari takok, bojo kula pun pinten bidadari. Bener-bener sampeyan kula dhewe karo dulu. Nah, bahasa penciptaan ya, widodari itu diciptakan oleh Allah, ditaruh Allah di surga, itu tidak sampai ke bumi. Nek ana Joko Tarub ketemu nawang bulan, jarine sing njukuk slendange widodari, iku gak widodari dari surga. Sebab widodari iku nek wong lanang sak jagat iki dikumpul, terus widodari situk tok, leren ngarepe terus diketepi mripate tingin, mate kabeh wong lanang. Loh, itu sifatnya bidadari. Tapi mereka ini menunggu kita di surga. Jadi pernikahannya, makanya bidadari itu akan ngece jenengan. Kalau jenengan tidak patuh, tidak taat, tidak tawaduk kepada suami, itu bidadari yang sudah dinikahkan oleh Allah dengan suami jenengan. Iku lho ngece ini. Iku lho bojomu mek nggo dunya tok, meneh bakal dadi Makanya kemudian ketika seorang wanita itu menghadap ke tembok pada saat atau ke dinding pada saat di peraduan, suaminya kemudian menginginkan kumpul terus gak gelem sampai subuh akan dilaknat oleh malaikat. Niku masalah. Jadi nek wong wedok iku nek wong lanang mulai kerja, ya wis disiapno segala macam disenengno. Lho sampean pas nonton TV, seru-seru nih suara hati istri. Seru ini. Terus suami kemudian habis duduk istirahat, jangan seru nonton TV, suami ternyata jalan ke kamar. Seorang istri wajib mengikuti suaminya jalan dan menuju kamar. Terus nonton itu mau. Iki kok mari ngono seri ngene maneh. Iku gak mari-mari ya suara hati istri. Sampai jam 12 jam 1 ono. Iki karo. Nah, ternyata seperti itu. Ya. Yang paling rendah itu bidadari yang level terendah. Derajat 1. Allah sediakan istri dari kalangan bidadari jumlahe 72. Loh, ngoten niku Bu, ngapunten Pak. Sahabat didhawuhi kanjeng Nabi ngene iki cerita lucu. Cerita sahabat ini. Sahabat didhawuhi kanjeng 72 sahabat melungu ini. Lho. Terus mari ngono takok jenenge wong Arab Badui iki, Arabiyun iki. Ya, kau kode nang Nabi. Sahabat yang dekat ring satu ndak berani tanya langsung. Ngenteni wong Arab Badui takok. Ya Rasulullah. Iya kene apa? Ngapunten ya Rasulullah. Napa teng surga mangke nggih wonten konoan. Napa teng surga mangke nggih wonten konoan. Rasulullah jawabannya sangat diplomatis. Ya fulan, apa kalau kamu konoan ning donya iku karo bojomu sing halal itu adalah sebuah kenikmatan? Enggih ya Rasulullah. Ndok kono jauh lebih nikmat. Ngoten. Ya Allah.
Terus akhirnya Rasulullah matur, nanti laki-laki di surga itu, laki-laki di dunia yang masuk surga diberikan kekuatan 100 kali dibandingkan kekuatannya di dunia. Halo. Alhamdulillah. Wong lanang. Nanti kalau masuk surga, di surga itu diberikan kekuatan 100 kali lipat dibandingkan kekuatan di dunia. Masih bojone 72 ditambah jenengan 1 jadi permaisuri. 72 jenengan solihah, kepethuk karo bapak. Masuknya istri yang solihah itu 500 tahun lebih dulu dibandingkan suaminya yang solih. Karena apa? Ngatur dadi jeragane bidadari mau. Engko nek bapak teko ya on bagian mijiti jempole. Nggih. On bagian lulus-lulus bathuke. Nggih. Lho, ditugasi. Jadi permaisuri, jenengan enggak usah khawatir. Ojo nek matur kene matur bidadari bapak oleh bidadari. Nah, ibu-ibu angsal nopo Pak Yai? Nah, ono tuh ada hadis bidodoro itu ono. Nah, ono keterangan bidodoro Pak. Yang jelas jenengan akan jadi permaisuri daripada istri-istri bapak di surga. Itu dari kalangan. Lho apa ning kono wis gak kaya ning donya ta? Aku cemburu, lara ati. Cemburu, dendam itu dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Wis gak ono. Nek nang kene tok ana cemburu iki. Nek nang kene ayo terusno nek kata rajang koyo sosis kok. Nek nang kene ngono sih. Nek aku rajang ngono. Nek ngono mesti nonton Bu, tenang mawon. Nah, ini kemudian naik semakin tinggi, semakin mulia, semakin luhur. Makanya lafadznya itu tadi wa arfa'ad darajat, dan meninggikan derajat atau meluhurkan derajat yang artinya adalah panggonan itu makomat. Makomat adalah ya diri makomat. Nah yang atas itu nanti ya yang atas sendiri. Yang atas nih, papan atas kalau wau belum mau. Ini yang kelak akan didatangi oleh Allah di surga. Ya ibadi, wahai hamba-hambaku, apakah ada nikmat karunia yang perlu aku tambahkan kepada kalian? Apakah ada? Ya Rabb, ini sudah melimpah ruah. Sudah sangat besar nikmat yang sudah Kau karuniakan memberikan kepada kami. Qala, Allah kemudian berfirman, Ridwani akbar. Ridhoku itu yang paling besar. Sehingga yang atas itu ketika sudah mendapatkan ridho dari Allah, qad tajalla subhanahu wa ta'ala. Balik nang Gusti Allah. Jadi balik nang Gusti Allah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, iku mesti lewat surga. Lah sing neraka ya apa? Gar situ dintasi karo Gusti Allah. Ya, yo entas wae yai. Yo entas sampai wong sing ana ning atine keimanan ya sak bijine sawi ku mau terakhir dintas tepon rokok rupane ireng-reng gosok ireng-reng. Loh, di neraka jangan kemudian kita walaupun sudah lebur ya layahya wala yamut. Teng surat Sabi isma rabbika itu layahya wala yamut. Apa sih? Gak iso mati, wis gak iso urip maneh yo tetep koyo ngono yo gak mati yo gak urip ngono lho. Ya kan? Nanti tidak ada kematian lagi, hidup lagi, terus seperti itu. Nah, sampai ireng itu, wong lanang sing terakhir mlebu surga dilebokno krana rahmate Gusti Allah mau. Walaupun dosane sak ambrek-ambrek, nggo lawange surga iku tolak. Digambarkan begitu. Ayo nang mlebu. Gusti, surga niku pun bek.
selonggar itu. Surga ini seluruh makhluknya Allah masukkan ke dalamnya, masih luas. Dan kelak akan Allah ciptakan makhluk baru di surga, menghuni bersama-sama. Lu ngoten. Seluas, akhirnya melbu. Akhirnya kemudian ketika sudah masuk, hamba ini mandi di telaga, il-il dan bilang akhirnya hilang semuanya. Sehingga perbincangan tauhid ini engko nek wis mbok neraka gak ono isine, mbok surga wis balik nang Gusti Allah. Sayyidina Ali mengatakan, Sayyidina Ali itu guru tauhid. Makanya Rasulullah katakan ana Madinatul Ilm wa Ali babuha. Ali itu pintu gerbang. Aku itu kota ilmu. Sayyidina Ali itu adalah pintu gerbangnya. Dia mengatakan, "Loh, engko nek wis mari urusan iku terus-terusan iki apa? Apa Gusti Allah nggih dewe maneh?" Ya. Hadza amri rabbi. Itu adalah urusan Tuhan kita. Itu adalah wis gak usah dibahas. Kon nek kon bahas wis tambah bubrah kan. Ya. Engko nek wis mari urusan iki terus urusane apa? Saiki gak usah kadoan ngono. Ya apa carane awak dhewe gak mampir ngono. Carane awak dhewe gak mampir. Ya sing sregep sembahyang, sregep ngaji, sregep ngamal saleh, sregep segala macam puasa insyaallah 90 Muharram ini ada puasa sunnah yang derajatnya satu level di bawah puasa Ramadan. Puasa yang paling baik setelah Ramadan adalah puasa Asyura, yaitu sejatinya tanggal 10, karena Rasulullah tidak ingin menyamai orang-orang Bani Israel, maka ditambahlah Tasu'a. Tasu'a itu berarti 9, nek luput sama supaya tak podo 10 kali 11. Nek sakulan monggo. Saiki bulan Muharram, tapi bulan 11. Ngoten nggih. Insyaallah niku derajat. Nah, prosesnya ini ya gitu, mukmin dadi orang beriman. Dukuri mukmin muttaqi, dadi orang beriman yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Mari muttaqin, dukuri maneh muqarrabin, orang yang dekat dengan Allah. Siapa mereka? Kekasih Allah. Lho ngono. Kekasih derajat yang paling tinggi tadi nek ditembakno surga mau dilurusno karo ngisor niki adalah mahbubin, hamba yang dicintai oleh Allah. Hamba yang dicintai walaupun awak dhewe rada gak jelasnya ini gimana, tetap Allah itu cinta kita. Loh, nggih lho. Rahman Rahimnya Allah itu melahirkan cinta Allah kepada kita. Nek enggak mungkin ditokno awak dhewe. Terus ngoten. Jadi keadaan kita itu karena cinta Allah kepada kita. Nah, cuman Allah itu pasti cinta kepada hambanya. Tapi seringkali cinta Allah tertolak oleh hambanya. Cinta Allah tidak berbalaskan cinta dari hambanya. Jadi cinta Gusti Allah itu tak berbalas oleh hambanya. Artinya cinta Allah ditolak oleh hambanya. Bahasa menungso ngeten nggih. Kalau cinta ditolak, syukur ya. Tapi kalau Allah begini, aku sudah mencintai kamu. Ya, aku sudah mencintai kamu. Bahasa yang sering kita dengar. Nek ono wong lanang seneng wedok, terus cintanya itu ditolak. Ya, ngomongnya Gusti Allah itu padha ngomongnya wong lanang perasaanmu raimu tok ta wong wedok dunia ini. Bahasanya Allah di Quran itu gitu. Aku sudah mencintai kamu, tapi kamu tidak membalas cintaku dengan cintamu kepadaku. Maka kalau kamu seperti itu, aku akan datangkan kaum yang aku mencintainya dan dia membalas cintanya kepadaku. Teman rugi, ya kan? Ya itu bahasa guru saya begitu. Artinya wah perasaanmu wontok lah, wong wedok mbok donya iku. Nek cinta itu ditolak juga ngono. Nah, Allah pun menggunakan terminologi ini. Kalau kamu tidak membalas cintaku karena aku mencintaimu, maka sungguh aku akan datangkan orang yang aku cintai dan orang-orang itu akan mencintai. Mudah-mudahan kita ini termasuk ya minimal lah saiki wong Islam, nukure Islam iman,
muslim, mukmin, muttaqin, muqarrabin, mahbubin. Ya. Aduh, Pak. Muqarrabin niku wali. Ya, wali, aulia. Muttaqin, solih. Mukmin ya kadang eling api, nek eling ngladus. Islam kadang wis gak sembahyang ya. Jarine prinsipe ngene ya. Lho, kan awake dhewe diajari mulai cilik. Kon eling nah. Kon oleh tukono kembang telon. Kembang telon iki isine apa? Kembang telon iki isine mawar, kenongo, kantil. Maknane apa? Urip iku mawarna-warna, kena ngono, kena ngene. Ning atimu kudu kantil lan Gusti. Lho, ulangan. Artine awak dhewe ku melok sing kembang telon iki lho. Ya, mari maksiat langsung nang masjid. Mari bujuki poso. Lah warna-warna. Bahaya sebenarnya dek kono mari teko nongkrong dek kafe karaoke dek kene teko melok ngaji. Warna-warna kena ngono kena iki. Iya. Tapi tetap bahwa kalimat akhir harus la ilaha illallah ningati hidup kantil yang mesti. Mudah-mudahan kita gitu. Husnul khotimah. Sing ana jaminan mlebu surga, tapi mlebu suwene neraka yang bakal. Wallahu a'lam bishawab. Maula sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habib alladhi turja syafa'atuhu likulli awli minal awali muqtahiyan ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wafir lana maqadaya wasi'atu kamami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin amdan syaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin اللهم إنا نسألك علما نافعا يا الله علما نافعا وعملا صالحا متقبلا ربي زدنا علما وألحقنا بالصالحين اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تحفظنا بها القرآن وتفهمنا منه الآيات يا ربنا يا إلهنا قد أتيتنا من الملك وعلمتنا من تأويل الأحاديث وفهمنا بعلمك اللدني يا الله وفهمنا بعلمك اللدني يا الله وفهمنا بعلمك اللدني يا الله وعصمنا بعبادك الصالحين والأبدان والصديقين واجعلنا منهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل أولادنا وبناتنا وذرياتنا وأزواجنا وأهلنا ولجميع تلاميذنا وجميع إخواننا وأخواتنا ولمن أحب إلينا فيك أنشر جمعنا في هذا المجلس يا الله اجعل كلهم يا الله من أهل العلم ومن أهل الخير ومن أهل القرآن ومن أهل السنة ومن أهل الحكمة ومن أهل الجنة يا الله يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.